Гьанже цо-цо букӀун цо къиматаб жо. Гьанже гӀурус мацӀалъ, гӀурусаз абулха, раритетилан абула, цинги реликвиялан абула. БатӀи-батӀи жал рукӀуна, цо цӀакъ къанагӀат гурони рукӀунарел жалха. Мисалалъе, букӀуна цо бахъараб берцинаб сурат, 1000 соналъ цебе бахъараб, цинги кутакал къиматаб жо букӀун доб. Гъодинаб жо букӀине бокьула. Бокьуларищха? Цо эсей цинги, цо цебего бугеб къиматаб жо букӀине бокьула щивав чиясе. Гьединал къиматал жал чанги кьунги рукӀуна Аллагьас нилъее. Жакъа, алхӀамдулиллагь, гьале дица чӀан къотӀун шукру гьабун бицунеб буго, нилъ Хасавюрталда ругел гьабсагӀат. Цинги нилъее Аллагьас кигӀанги гӀемер кьун руго къиматал жал, раритетал. Гьел руго гӀалимзаби. Нилъерго гӀагаралги, нилъерго лъалелги, нилъедехун гьудуллъи гьабулелги. Гьанже цо диникъа бакӀалдаса чи вукӀарав анани, гьединаб бакӀалда гӀечӀев. Валлагьи, рес букӀараани-ха, бугебщинаб бечелъи кьелаан гьес. Гьединав чи жидерго росулъ вукӀинавизе. Жидерго лъалезда гъорлъ вукӀинавизе. Жидерго шагьаралда вукӀинавизе. Аллагьас нилъее кьуна гьав. Гьанже цо-цо чи вукӀуна учёныйила экспериментал гьарулев чи. Цо кӀиго чи дидаги лъала гьединалго. Гьанже эксперимент гьарулеб мехалъ гьаз цо жо рагьизеха. Цо жо рагьизе кӀиго, лъабго, ункъо, щуго моцӀаз, цо-цо нух лъагӀелаз тӀад чӀун балагьулев вукӀуна эксперимент гьабун, гьа, цо гӀурус мацӀалъ абунаниха, цинги цо пуланаб опыт щвезеха. ГӀемер экспериментал лъола. Гъосул учитель вукӀарани гьаб жо гьадин гьабейилан абизе, гьесие гъобщинаб эксперимент лъезе ккезе букӀинчӀоха, гьеб жо малъулев чи гъосда вукӀарав анани. Гьанже открытиялъ цо пуланаб жо кьолаха, бигьалъи кьола, цо-цо чиясе бечелъи кьола. Гьанже хӀакъикъаталда ахираталъулал открытиеби гьаризе, малъизе кӀолел чагӀи руго гӀалимзаби. Цинги дицаха, валлагьи, гӀалимзабийилан абулеб мехалъ, валлагьи, гьедун абулеб буго, дун гъова жанив гьев вукӀунгутӀиялъ буго дица бицунеб. ГӀалимзабазул списокалда гъова гӀодовгиха, цинги обложкал тӀад букӀунаха цо-цо тетрадал хъван, гьедин гьенив гъорлъ вообще-го гьечӀев вукӀиналъ буго дица бицунеб. Амма рокьулищилан абунани, дагьаниго рокьулаха. АлхӀамдулиллагь. Гьеб жо буго къимат гьабизе рекъараб жо. Гьел чагӀи руго жидеда нахърилълъине рекъарал чагӀи.